Tini update video ke kaini kongoti sengnorok bai baksa share khlainai pula number 1 ke bukhuk Remi Debbarma ni pula o belakano sak hamya condition hamya o tongmani tabuk ke lukuni chuba mungte joto tiprasa ni hamchak mung bai chuba chu manai tabuk ke belakano eba ke kaitoni hamari manma bai bini operation rok khlai tak bini life thik Wng Kha tei bini jeta operation ni successful Wng Kha buskang salo kaham no nani thangai tongo seng update ketal mankha bini no tui ke aboni bagai belakno lukurok no bo hambai rekha bini family ni borok bo sakbai thangbo bini sak chori rok rakhan ke rifainai hambai rinai ni angkha khlaio bini sakbai thang bini bidi rok bo hambai rinai hini angkha khlaio ta bini jeta chori rok rakhan ge anke tabuk tegisa point number 2 kangkai tabuk social media o belakno controversy nglai nugini tongna norok abo bumung mention khaya pan norok saimano sabo nglai tong sabo controversy nglai tong phiaba amono tinu singtini clear khlainai tei clear ke sawi knarnai norok je tabuk display nugudi nongoi mankana dongor tv channel no ebake live video khlai tong pro comment khlainai Ranjit Debbarma hanai phiaba bini jeta comment khlaimani wrong to kredo ke bujilai thane o tei spelling por lai thane o se bolung layo tei mistake layo ajago abono tini singtini clear khlaini bagai phaimani jeta tabuk Ranjit Debbarma dongor tv ni dara Jacob no Tamo comment khlaikya poribi khnarwando maneke sai khnarwana maneke Ranjit Debbarma ka saka da pohor no hero sini tiprasal ni bagai dongor tv ni slai hima jaga o sila hai nei sini da Jacob ke bujiwe belakana Jolijak thamji gajage a jaga no te controversy laimani thas thagle angan ke maneke pohoni bungna mention khlaijak kaham na tui eba ke bini mungke hamyawo ai bujijage belakana yasi surka da Jacob maneke borok tirpawo tiprasal no chubamani busuk palakha kabangma kokstra bini khukti pakha word time ya use kala ke maneke singbono ba hamya nei sanan thangmani ya jeta joto borok no jorao mistake khlayo tei chaya khlayo bul khlayo haideba chung tiprasa nakar mung sitongna nang solmen ke chung oro kebno hamya chana bagai hamya siglugna bagai bono hamya bono no yahi surui kok sanani amti kok samani ya maneke mistake mana kongno se saitong norong no bujlai thani wo tei spelling se amo hayeng layo jeta controversy element obono teino mistake goisilaya gonino tabuk sing nugin mankha Facebook page cho dongor tv Facebook page cho sini da Jacob Tamo ni post khlairika jeta norok pori nai ke bujinai iko norok display nugin mankha pori nai di ke tabuk sungtamo sanai tibrasa kuno hamya rokta salai sidi hamlaine dios thang sidi je mistake mani Wngkha abo ngaino kisa misa ke abrok no log laya oi bara sake pai man ke no chauta